Selanim sa mojom konjicom iz Brčkoga. Aleikum salam. Imate selam od sviju mojih podrinjaca. Konjević polja, Glogove, Cerske, Kamenice. Mi smo bili napaćeni ko i vi. Od mog Brčkog, evo Aziza Age. Ja s njim dolazim, da nije njega bilo, ja ne bi došao ovdje. Bog ti dao. I halate bi što mi konju ovdje ukorači. Dobro je došao, pravi živ ide, dobro je. Ja imam moju snahu zlatnu iz Bužima, Halidu Džemala. Rodila mi je unuka Hamzu i unuku Đeniću, 3 puta su hatmu činuli. I halate mi, braćo, ako umrem do zore, ja vama